Aji laga chosen scripture text tu Jude 1:9. Kintu ketia Archangel Michael para Satan logo Moses laga gao nimite juji thakise, titia tar para bia kotha para bichar kuribole bhoi kuri kene koise, "Prabhu para tumi ke gali dibo." Isor para hi apni ke gali dibo. The Lord rebuke you. Moses muri ja pasode Archangel Michael aro Satan tar duijon jhagara bishi kurise. Etu time te Michael tu heavenly being ekta ase. Hoile bi tai nijor para bi muk te bia kotha ula nai koa laga meaning ase. Even angelic being para bi bia kotha koa nai, sai thakibi bole. Apni aro ami as a human being, mortals, ami khan tu muri jabole manu khan, kineka moi khan para Isor naam naloi kena nijor laga authority loi kena hi moi khan kobo? Satan ke khedabole bi Jisu laga naam loi kena hi khedabo lage. Nahole tu ami khan upor te authority aro power tu nai, except the name of Jesus. Ami khan laga topic te contention between good and evil, battle between good and evil. Bhal aro bia majo te jhagara, nahoile bhal aro bia majo te larai. Manu laga life te bhal bia tu hodai thake. Every moment juje. Battlefield of the mind. Ami khan laga dimag rasta, ami khan laga mon, ami khan laga life tak bi juje. Isor aro Satan majo te every moment war kure. Aro jhagara tu hodai kure. Inner conflict, bhitor te moi khan decision lobole napara laga war, etu tu bishi ase. Bhal aro bia tai duijon tu hodai jhagara kure. Fighting, war between light and darkness. Ujala, pohor aro andhera tai duijon tu hodai jhagara kure. Hodai war kure. Kote jabo, kun jujibo, etu hodai larai kure. Ekjon para tu jitibole ase. Government laga side te bi ruling party, opposition party, juja juji kure. Ruling government and opposition. To moi khan laga life te bi opposition aro ekta tu ruling. Satan tu hoile tu opposition, ruling tu Isor. Games aro sports khila time te bi ekta tu hoile ami khan nijor laga teammates ase, ekta tu opponent ase. Battlefield ground te jaise koile tu etu dushman hoi jai, opponent ekta hoi jai. To opponent logote kheli thaka nishina ami khan laga life te etu nishina warfare aro jhagara tu hodai kure. Etu suku para nadikhia laga unseen battle, unseen contention, etu war tu hodai ase enika moi khan jani ase. Fighting war inside of us. To apuni aro ami tu kun para jitibole dibole ami khan rasta khuli di ase? Moi khan life thaka time te kinika thakise? Muri ja pasode bi Satan logot jabo na Isor logot jabo enika juje na ki? Muri ja pasode bi ami khan laga gao tu juje na ki enika? Aji Jude 1:9 para ami khan sob logote kobole mon thaka tu Jude logote Isor para koa laga ase. As a human being, even angelic being, sorgo dut khan para bi bia kotha Satan logote bi Isor laga naam naloi kena ami Archangel Michael ase, Isor para ami ke power dise, ami ke authority dise. Moses laga gao ke jitibole apuni kun ase enika? Ketia bi tai laga pride, hodani laga power loi kena Satan ke koa nai. Hoile bi Isor ase tar upor te. Isor laga naam loi kena hi Satan ke, "I rebuke you," enika koa nai. Ami apuni ke dhomki di ase enika koa nai. Hoile bi, "The Lord rebuke you," enika tai ke namrota kuri kena hi koa laga ase enika ami khan Bible te dikhi ase. How can we win our life's contention? Ami khan laga jibon te, ami khan laga life te jhagara kura tu kineka jitibo koise koile tu, to contend for our faith against ungodly people. Ami khan life te, ami khan laga jibon te, jun manu para hodai ami khan ke jhagara kure, itu ke jitibole Jude 1:3 te, bia manu khan, dushman manu khan para ami khan ke jitibole kosis kura time te, ami khan laga life juja time te, ami khan itu paribole kosis kuribo lage. We must stand for our faith. Ami khan laga biswas te khara hobo lage koise. Aro Isaiah 49:25, Psalm 35:1 te, "The Lord will contend for us." Apni nimite Isor para khara hobo. Ami nimite Isor para khara hobo. God is standing with us every moment. What we are going through, struggle kura, ami khan ki dukh pai ase, ki para ami khan laga life te diktar di ase, ami khan ekla nahoi de. God is fighting our life's battle. Ami khan laga larai tu Isor para modot kuri ase koise. James 4:7 te, "By submitting ourselves Resist the devil and he will flee from you. Satan logote larai tu kuribi. Satan ke jitibole kurile resist kuribi. Devil will flee from you. Satan pra apni logote bhoi hoi kena polai jabole ase. What are the contentions in our life? Ami khan jibon te itu larai tu ki ase? Itu contention koa tu, itu laga jhagara tu ki ase? Friendship with the worldly things. James 4 te koise, ami khan dunia logote bishi morom kurile, worldly pleasures logote hodai mon dile, hodai suku dile, dunia laga sukti logote hodai ami khan laga bhabna thakise koile, ami khan ketia bi ami khan laga larai tu najitibo, ami khan laga jhagara tu najitibo. Hoile bi itu khan sob logo pra chari dile hi ami khan laga jibon te itu jhagara tu jitibo koise. Love of the world or the things in the world cannot contend against evil. Satan logote jhagara khara hobole tu hole dunia logote, bostu logote morom kurile, itu dunia aki ja laga itu logote hi khitai kena ami khan atma tu pahori jaise koile ketia bi ami khan najitibo. Itu karne itu khan sob pra ami khan jitibo lage. Captives of empty deceit according to human tradition. Colossians 2:8 te itu prithibi laga bhabna laga tradition pra, dunia laga gao mongso laga icha laga formula tai thakile ketia bi ami khan larai tu jitibo naparibo. Jhagara tu hole itu dunia laga tradition, powers, itu khan laga authority logote submit nakuribo lage. Itu logote ketia submit kuribo, dunia mongso laga icha laga rasta te ketia jabo, ami khan laga larai contention koa tu moi khan jitibole naparibo. Doing things what we don't want to do. Inner conflict. Romans 7:15 te Paul pra ami jani ase itu tu bia ase koile bi jani kena itu bia te hi jai. Itu laga rasta tu bia ase enika moi jani ase koile bi itu bia rasta te hi jai. Itu pra ami ki hoise enika Paul pra ami kuribole mon nathaka lagai hodai kuribole ami ke porikha kura tu ki hoise hoile bi itu ami pra nohoi, ami ke diktar dia laga Satan laga temptation itu pra ase to. Paul pra tar laga life experience loi kena likhia ami khan itu Bible te bi dikhi ase. Itu karone biswasi khan Isor laga bacha khan aji yate ami khan kiman jon jama kuri kena ase. Moses laga gao jujia nishina. Moses bi Isor laga prophet thakishe, hoile bi tai bi manu ekta thakishe. Itu karne muri ja pasot te tu Satan pra bi body gao tu juji ase to. Isor pra bi juji ase to. Tar muria laga din te Satan aro Isor jujia laga Jude 1:9 te tu ami khan itu dikhi ase to. Heavenly being Michael, Archangel aro Satan bishi larai kuri kena hi Moses laga gao tu devil Satan pra bi juji ase, jhagara kuri ase. Aro Isor laga angel pra bi dispute kuri ase. Ami muri ja pasot te Isor laga hobo na itu Satan laga hobo, itu ami bi najane. Apuni bi muri ja pasot te gao tu hole Satan pra bi ami laga bacha ase kobo, Isor pra bi ami laga bacha ase kobo. Jhagara hodai kuribole ase, kun logote jabole ase. Itu laga larai conflict contention tu kun pra jitibo? Life thaka time te bi iman tak jhagara ase, suku pra nadikhia laga spiritual war iman jai ase. Ami khan life thaka time te bi unending war tu itu nishina hi moi khan thakibole ase. Ami khan muri ja pasot te bi gao tak bi Satan pra bi juji ase, Isor pra bi juji ase. Ami khan tu kun laga hobole kuri ase? Moses tu Isor laga hoise, etu janibo lage. Kiman jitile bi Isor bacha khan tu Isor laga bacha hi hobo. Life thaka time te bi jhagara tu hodai kurile bi itu contention, itu battle tu ami khan jitibole ase, Christian khan, hosa Isor ke jana khan. Aro Isor tu ami khan laga side te khara hoikena, "I will fight your battle," koise to. Itu sob tu Isor ami khan side te ase koile jitibo. Aro ami khan pra hi Satan ke surrender nakuribo lage, andhera ke nadibo lage. Bhal aro bia majo te jhagara, contention between good and evil. Every moment itu jhagara kuri ase de. Itu karone bhal pra jitibole dibo na, bia pra jitibole dibo? Isor pra jitibole dibo na, Satan pra jitibole dibo? Kun ke surrender kuri ase, kun ke submit kuri ase, itu pra hi jitibole ase. Itu karone Bible te koa nishina, bia pra jitibole dibole laga bisasi khan hobole nadibo. Hoile bi bhal pra jitibole dibole, Isor pra jitibole dibole, itu jibon ekta hobo enika Isor kotha sob logote share kuri ase. Hunia khan upor te Isor para blessing di dibi. Amen.